Hello bab song bahai tongbai wansugo norok jotono kaham no tongbai na hinai o jora hanke chini tripura o belai ho ham dodom bahai ga ho ham dodom mo chung jotono saimano chung o sanani sikang poila ang norono kaisa video phungnai tini tamok no tuye kok salai na hinkai sikang norok bo video naigeri ta pore chung kok salai ano hinkai phaidi bisile oi video nai naga स्टेट में खड़ा होके बोलता है नो कॉम्प्रोमाइज करबक में जाके त्रिप्रालन गंदसरा में जाके त्रिप्रालन अगरतला में आके चुप कुछ अलग बोलता है नंग सामान तो नंगले इलेक्शन पास निबांग इखांग बोले एनआरसी खाया निबांग इस रंखांग जाति निबांग इस बोले रंखांग नंगले बुध भाषा निबांग इखांग बोला नंग राज परिवार मरक निन कुती कुती रंग तो उनके तमनी रंखांग निन रंग भाषा फैदा काफर के बुइने बीजेपी पाइजाक थांका हाथ पाले नंगे तक सबानो फाल थां हाय नंखे सबानो फालै तक बीजेपी ओ थांखा बसखे फालखा आपने आंसर तरे तंग तिप्रामो थानी चेयरमैन प्रदुत किशोर देव बर्मा दिन थानिवो hinkai norok nukhana video norok nukhana ble o borok sabo norok sida sini o borok no ang o borok no hinkai poila obono nukmani do ang kono dino o borok no nugyako o bororok butui bororok sisi mo omo hai bororok hai bororok no sobse borok ni kebing mung ngodo sobse kebing mung go bo samung to kono khaimya bo samung to kono mungsapan khaimya kono mungsapan khaimangla komorok do just huda faltu kok sanane bagoi social media phaikane kok sapayo onsusi o bororok huda na borok ni baga kaham khlaimano na borok no chubana jaga tongo na kun ekta phasingo borok ni tongo na harmung borok ni kuno korei borok ni naharmung just bakwas kok sana simchi o borok nukhana je bo aro kok kaisati samani norok khana kaham kaino je patal koina hike nrc ni bagoi si public ni thani rang nabu tabu bobagra khai sabono phalo khane bjp thangka ne bokok sau angsi bobagra no boto bobagra hiya norok nukhana boto bubagra hiya angsi bubagra nung je patal koina ba bubagra no je tulona khaimani patal koina angkha borok ni bokhorok buoi thoka ekhane chakha borok ni rang paisa chakha ha bo borok ni rang paisa chawa bjp ko thang paikha ha bo tong khlaika ba te prasane bagoi tong khlaika bo nrc tong khlaika bo aban nung bubagra ba tulona khayo bubagra tamgo bjp thangka nung nukhana lai thangnai 2 tariko agreement nungmani accord sign nungmani chung chini implement khaina ni thakang chini borok nango chung saka high level tong chung chabri mano pressure ri mano abune bago bubagra thangka hai ne tipra sana phalyako tipra motha kore kha emon ko gya tipra motha bai thangka emon ko gya nung sanai sabaro nung tom buji sabaika je borok ano rinai bubagra agen simino saitongo je borok ano rina angpono no support khainai nung ridi nung cpm ang semano nung cpm khayo nung cpm ni khomata tota tong rina ne koroi nung rinan khomata tong nora bo support khainai aba nung tabo bubagra no saitongo nung jonogono phalo rikha tiprasana phalo rikha borok phalmanu khano nupha da phaljaka nupha na numa phaljaka ulta pola kok sana bogong o phai BJP ano rina hinga ang rikhe tangkha ang center baisi kok salayo nung hai musuk busle be kok salai khara bujika kok sai tongaro ge bo o akol koroi bosai jime khoje bubagra bokha hinchi tong khoje bubagra tiprasarona phalo rikha tiprasarona phalo BJP thanga bo tini je tipra motha BJP bai elanchungo je tabo candidate ungoi tongo MP ni chini Maharani Kirti Singh de Burma tamni bago ongoi tong bo saisi mayako nge bin bokhorogo boro akol tongba bin bokhorogo boro brain tongba borok ni bo asu boyos ko ongoi tong bin bokhorogo kono brain si koreko bo saisi mayako nge omai borok social media phaitam kok sapai aro tam kok sapai kaham kurung noko mai chai tongmani wahan to han mai chai tongmani hinjangnan ne musungoi phai bo social media bo social media hinjangnan musungoi da phai tini je asu jora je tipra motha patino je chalugoi phake nung nupha ni nok ni rang bai da nung chalukha nung nupha ni nok ni rang 1 taka darikha nini pocket ni 1 taka darikha nung aro osot kok sai tong aro nung osot kok sai tong bubagra sabun thane rang nakha nin thane proman da tong nin thane proof da tong hino nung sai tong
rang nawo henai bini sompod bini rang paisa no obab si koroi nukara bini rang paisa no obab si koroi nung musuk busle kok sai tang hong lag bule jete mite hoda hodi phai khanai patal ko nani thani tabu sana thanga tam tongba bin thani bo borok no thokai na bere bin tam tongba obor bate bin kuno koroi nge nung tam patal ko na buba karan non tulona khai tongka baro gyan sogia jarai gyan sogia nin boyas 40 45 50 ka khana nin tabu da gyan sogia asu ulta pula kok sana bogon nung social media phai nogo mai ka ham kurang kha chai tong mane nung ungjagya nung sajangna musungu hinjana musungu boi hinjak mane nugo nung tongthok jakha je angbo hinjakna musung tongkha anabu hinnai tongkhai chakhamu nung umhai da wansu nung hudda hudde borok bubagra jeta sawai tongmani je ano writing go renai agreement to renai constitutional solution ni bagoi ang boba bono support khainai tabo BJP no chung support khage nin tam kha bahike phalka ba ani bobisau thamnani thanga hinkai ani bobisau thamna thanga ang aro thanga jan bobisau thamna hinkai ang thangkai tam kha bani ha nung da renai constitutional solution nung da renai musuk busloi nge nung renai henin thani phainani nung tam ekta kam khake ba bo ano ani constitutional solution se renai hinkai ang bono support khage tang kha ba nung history wo nung nu da nukha waisa phono je otikai direct home minister saklai rimani je agreement soho rimani soi soho nura nukhano bubagra 3 বছরনি bisingo 2021 ni simi faida kom jorani bisingo omsu jorate prasani baga khakya nung tam khlaika nung oboro nokha nung saya nung ulta pulaka sai tong khano ha public thane rang nawo কোটি টাকা rang khibi party songsai dup khablete pramotha sam thane rang nakha bo 1 টাকা bo aba nung patal ko na bai tulona khai bubagra no জ্ঞান করে চারাই কে বুবাগারা যে খালাই তংমানি তাবু যে খালাই তংমাখা যত ঠকাই মাংসি চেংরা মাংসি মুসুক বুস্তু নিন কক বাখে চেংরা মাংসি হিগে নুং বাইসি মা ফাইচিনাই বলে নরক আসুনা তিপ্রা সানো ফিয়ক মাখা নরক তাহানি নগো আচুক আচুক কক সাই তংবা নরক মাটো খোদনি মাটো ফাইদি সামুং তাং ফাইদি কাম খাই ফাইদি তিপ্রা সারনো ফিয়ক ফাইদি মুসুক বুস্তু কক সাই তংখাই সিমি ইংলাক বলে তিনি তিপ্রা মথা তানি বাগা বিজেপি বেথাঙ্কা অব যতন কামকা সাইমানো নুং জ্ঞান করে সাইমি আফানো দুনিয়া যত সাইমানো নুংখা বরনি পেপার আরো সাইতং ফেকে উল্টা পুল্টা কক জ্ঞান করে বরক নরক তংনাখাই কাহামখাই তংদি বুজিখা কাহামখাই সাইরু নরক তংনাখা কাহামখাই তংদি ও বুজিখা নুং ও দাসা ককইনি বরকসি নুং CPM আসু বছর 30 35 বছর সাতক থাংমানিকে নুংকো নকক থাইজা সাইমি আবলাসা হ্যাঁ tabu yoknani chini te prasarano phiyoknani se hingge thangai tamu khaba angmanani singge tamu khaba nora phai sabani sabo tonaka soige tongni no angnono asu bujongna bothaiya asu sana bothaiya tonaka soige tongni omo kaisano sawo nono bujikha soparak jana hudda hudi soparak jana no asu burung te prasa tongo borokni chesta tabu kaisano implement bhage khainani chini implement se nango nung bujiklag bo nung hai musuk busle bujiklag nim bokhorogo kuno phaiglag ang je kuno party fan thangano je ano rina ang bono na support khainai menka ani implement abung nango jon agreement soho rijak jong aro ko wana thai koroi jong implement khaina nango chini borok nango bujikha ulta pula kokta sabedi last kok te bisi kok salia bayasong norok sabo o borok no sini botamo khlai boroni norok komeni bising tu kija sala o borok ni je kok samani norok jada jajak baikha ha bo sabo norok komeni bising tu ano sala kicha bono bini warte khulunani ano komeni bising tu sari asuna hambai